Sambah manyambah mamohon kito kapado Allah, salawat jo salam kito hadiahkan kapado Nabi, buah parundiangan sajo ambo tibokan bakeh Tuan. Sungguah ka Tuan surang tampek ambo manibokan buah parundiangan, mangko dak sarapeknyo lah niniak dengan mamak sarato sanak jo sudaro. Indak diatok dibilang galang, salam lalu ka nan rapek, ka atok pamulia sambah, sambah lalu ka nan rapek, buah parundiangan sajo ambo tibokan ka bakeh Tuan. Kini ka manjadi buah parundiangan dek ambo ka Tuan magak di ari sahari kini, ari lino elok katiko no baiak. Ba di ari elok katiko baiak lah batampuah labuah nan ngolong, lah baturuik jalan nan pasa. Jalan bakelok bakelalu lah tibo di laman tanggo. Janjang talongkai lah batingkek, bandua tarantang lah batapiak. Lah lalu ka ruang tangah, basalam bajawek tangan, tando ilamaik baputiah ati. Lapiak takambang alah bakaduduak, kok duduak no alah sahamparan selo, tagak no alah sarawan tapak. Pun baa tolonyo kini, kok dibilang minun jo makan alah banamo samparono. Pun baa tolonyo lai, di kami nan satampuah pai pulang sabondong. Lamo duduak panek kok tibo, lamo tagak paniang kok datang. Sabalun basuo nan baitu, nak maurak selo nan padek, nak mayo langkah nan gontai. Dari tampek iko ka tampek masiang-masiang, nak Tuan lapeh jo ati nan suci sato muko jo nan janiah. Pai kami nak jo mupakat, tingga Tuan nak jo buah parundiangan. Sakian bana ambo anta, anta sampai ka bakeh Tuan. Sampai, Tuan. Banamo lah, Tuan. Hei. Kambalikan buah parundiangan ka bakeh Tuan. Apo, Tuan? Jadi buah parundiangan, minta baliak ka bakeh ambo tu kini, magak di ari sahari nangko, ari baiak katiko elok. Yolah. Ba di ari nan baiak katiko nan elok. Tarimo kasih nan lah sampai, nan di aman nan lah pacak. Yolah. Dibilang minun jo makan alah banamo samparono. Yolah. Bana limbak pado itu, pihak di tambali nan datang, lamo duduak panek kok tibo, tagak lamo paniang kok datang. Sabalun tibo nak mak nangko, nak maurak selo nan padek, mak ayo langkah nan gontai, mintak dilapeh jo muluik nan manih, jo ati nan suci, kan mangko bana lu tambali. Sabananyo, Tuan. Terima tambali. Lai. Sapanjang buah parundiangan tambali nan taranta ka bakeh ambo, lai di adaik nan pakai, nyo tau cupak nan barisi. Yolah. Tapi sungguah samantang nan bana, tanah rajo jo kato mupakaik, nan bana kato bayo, ambo ambiak kato mupakaik mananti tambali. Sampai, Tuan. Ayo, Tuan. Sapanjang rundiang Tuan nan ka tangah, magak di rundiang ambo nan tibo, lai di adat nan bapakai, nyato di cupak nan baisi. Tapi samantang nan baitu, nan bana kato iyo-iyo, nan rajo kato mupakat, ka Tuan payokan kato ambo nan jatang, ka manjapuikan Tuan ka barimo, ka bakeh niniak salingka daruak, lai di adat nan bapakai, ka mangko bana dulu, Tuan. Nak lai Tuan jauahnyo nak bakisa ka nan ampia, bareknyo nak bakisa ka nan ringan, jalan rayo titian batu, Tuan. Sakiro-kiro, Tuan. Amak Tamalin. Hei. Jadi, samantang cako ambo bayo Tamalin mananti. Yolah. Ini dapek bah jo ari di bulan tantang ka bakeh ambo, jo ambo mangambalikan ka bakeh Tamalin alah ka rancak ka di Nan dijapuik, Tuan. Yo, Tamalin ambo ka bakeh Tamalin tu kini tantang kandak Tamalin cako rasonyo. Kandak biaso babari, pintak biaso balakuan. Yolah. Bana limbak pado tu, pihak di kami nan kandak pulo kami silang nan pangka, kajang nan pokok. Dek bumbu nan wali di pakan tu, Malin, nan masak etek di dapua. Kok kurang sasin sagaram, nak mintak rilah jo maih ka bakeh niniak jo mamak. Itulah bana nan tasampai bakeh Tamalin. Sampai dah, Tuan. Bana sampai, Tamalin. Ayo mah, Tuan. Kok nan cako ambo mananti manuruik adat, manawang manuruik undang, Tuan mampayokan kato, mampalinguangkan bunyi ka bakeh niniak salingka duduak. Iyo, Tuan. Kini lah dapek jo buah jo bari baliau, taranta ka bakeh Tuan, Tuan maanta ka bakeh ambo. Polah kantak dek Tuan ka bakeh ambo kini tu, magak di kandak ambo cako. Pintak lai ka babari, kandak lai ka balakuan. Tapi limbak daripado itu, magak e juanah nan ka tangah. Kok ado umpangnyo nan badakuak, panuahnyo nan malimbak. Indak sarek sajuang saisinyo. Ndak mintak rila jo maaf, ka mangko bana lalu, Tuan. Ayo mah, Tuan. Sapanjang parundiangan Tuan nan ka tangah rasono, alah di adat nan bapakai, nyato di cupak nan baisi. Tapi samantang nan baitu, lamak siriah lega carano, lamak kato lega babunyi. Ambo payokan kato Tuan nan datang, manjapuikan ambo nan ka buah barino. Ka bakeh mamak salingka duduak. Lai kalau ado adat nan pakai, Tuan. Ambo kau nak bayo, Tuan, nanti saba. Nan kabarinyo. Bari matuak. Iyo. Ah, sampai, Tek. Artinyo nan kamari nyo Tek tingga ka depan ambo tu rasonyo magak juadah nan ka tangah. Umpang nan lai indak badakuk, panuah nan indak mimak, lajuang sarik saisinyo. Tapi bana limbak pado itu rasonyo dek lilah gadang paidah, dek maoh gadang rago, lilah jo maoh barijo, kato baliau, kami kon lah tu. Indak lai nan japuik nan lah tabaok, nan juluak nan lareh. Dibanding kasarnyo tu. Alin, nan tadanga cako mano tu, Lin? Oh, Tuan Bilang. Kambali buah parundiangan ka Tuan. Kok den cako Tuan mananti manuruik adat, mananguang manuruik undang, ambo mampaiyokan kato, mampalenguangkan bunyi kabake niniak mamak salingka duduak. Inilah dapek iyo buah iyo bari di baliau taranta kabake ambo, ambo manta kabake Tuan. Polah kantano di ambo kabake Tuan kini tu, magak di kandak Tuan cako satantang di juadah nan ka tangah. Indak ado umpang nan badakuak, panuah nan balimbak, lah sarik sajuang ka isinyo. Tapi samantang baitu, nan rilah gadang paidah, nan maoh gadang rago, rilah jamaah babari juo. Limbak daripado itu, di kami nan satampuah pai pulang sabanduang, kok panggang tantu babaliak, tabang tantu batimbali. Baa di kami nan datang kok di guguak nan lah runtuah, di piriang nan basusun nan lah rarak, lapiak takambang nan lah basah, nak mintak rilah jamaah lo kami, Tuan, nah, iko bana, Tuan, nah. Sampai, Tuan Malin. Malah. Memang, Tuan Malin. Jadi, Tuan Malin, banyak ambo mananti. Yolah. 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 Padan taruik tabulakang, nan tek rang tagenang, nan tidak jangan sengajo. Larilah gadang paidah, nan mah gadang rago, babari jo ka mangko bana lah, Tuan Malin. Sabananyo, Tuan. Bana, Tuan Malin. Lai. Nah, ndak kandak nak buliah pintak nak balaku, bana pulang kito. Tu pun Tuan. Pintak samo buliah, kandak samo balaku, tagak kami, Tuan. Nah, siriah panjang palapah karambia, tumbuah di parak tingga, jo siriah Tuan Malin kami panggia, jo doa kami anta. Parama kami ka Tuan. Assalamualaikum. Agak serono ni urang.